Y un telespectador nos hizo una consulta odontológica y bueno, no nos vamos con chiquitas, hemos traído a un experto, el doctor Hernán Panetta, que vamos a ver si contestamos esta pregunta que nos hace este televidente. Hola doctor, le hago una consulta. Siempre sufrí de bruxismo. Antes de la pandemia apretaba solo los dientes a la noche, pero después me pasa también a veces de día. ¿Por qué podrá ser? Está muy bueno el programa, gracias. Bueno, a ver. Doctor Hernán Panetta, primero, gracias por venir a Sin Dolor. Gracias a vos por invitarnos. Realmente es un honor, un orgullo tener un profesional de este calibre. Acá nos pregunta que antes de la pandemia bruxaba a la noche y ahora bruxa también durante el día. Sí, según que es una consecuencia de todo el daño que ha provocado esto, tanto a nivel psíquico como emocional. Ajá. El encierro, a lo mejor no poder hacer su vida normal, ha provocado que las pacientes bruxen y aprieten los dientes durante el día también. Y fuera de cámara me comentabas que ¿habías visto hasta rupturas de dientes por bruxismo? Sí, la consulta que aumentó en estos 2 años, impensadamente para todos nosotros, fue la fractura de dientes sanos a consecuencia del apretamiento dentario de bruxismo. ¿Dientes sanos? Dientes sanos, y estadísticamente casi en un 100%. O sea, se duplicó hasta se triplicó la consulta por dientes sanos fracturados. Ahora, esto de bruxar altera totalmente la dentadura, la mordida, la oclusión. La articulación, vos lo ves sí. Normalmente. Y el paciente cuando llega, ¿qué solución se le da? No, primero lo que hay que hacer es una desprogramación de esa articulación para después, con una serie de placas, llevarlo a una mordida habitual para que el paciente tenga la distancia intercondilia y el meñisco bien y que no siga apretando. O sea, estos son paliativos, no son tratamientos que curan. Ajá. Las placas de descanso, los mordillos son paliativos a esa patología. ¿Esos son placas que se ponen entre los dientes? A la noche, para dormir. A la noche, y hay placas que son más blanditas que se usan también de día. Ajá, y eso reprograma la mordida. Primero hay una reprogramación y eso lo que mantiene es la programación que nosotros le hacemos en el consultorio al paciente con la placa de descanso. Bien, y una vez que se logra eso y que el paciente se relaja un poco, ¿no? Porque esto necesita el volver menos a la estrés. vida normal, sí. Necesitamos que se colabore con eso. Correcto, ¿se puede arreglar lo que se lesionó durante ese tiempo? Después se vuelve a la reconstrucción de esas facetas de desgaste o de las fracturas mismas provocadas por el bruxismo. Con un implante, con la sustitución de un elemento protético de esa pieza faltante. Porque Bien. Lo importante es que todos tengamos nuestras piezas dentarias para poder morder bien, digamos, ¿no? Sí, bueno, vos sos un experto en lo que son implantes. ¿Los implantes también sufren con el bruxismo? Sí, obviamente. Hemos tenido también fracturas de implantes a consecuencia de esto no se puede creer, tornillos y todo. Es increíble. Una última pregunta que me quedé con dudas. ¿Cada cuánto hay que cambiar los cepillos de dientes? Una vez por mes. La manera más fácil de darse cuenta es cuando las cerdas se empiezan a doblar, sí. Hay que cambiarlo. Bien. Y si una persona, por ejemplo, tuvo una gripe, un resfrío, ¿queda ahí entre las cerdas? Las bacterias quedan en las cerdas. O sea, cuando tenemos todo un proceso viral o un proceso microbiano, las bacterias que están normalmente en la boca quedan en las cerdas. Por eso hay que lavarlo y cuando uno sufre una patología tipo gripal o algo, lo recomendable es cambiarlo. Bueno, está bien. Hernán Panetta, acuérdese el apellido, Hernán Panetta, un excelente odontólogo, pero con una experiencia enorme para que le pueda dar esta explicación. Hernán, muchísimas gracias por estar acá en Sin Dolor. Muchas gracias. Los tres nos despedimos. Hasta luego.